الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Gramatin, frer, on dirait kan mo rod ekout linformasion, ou kapav krwar mo ledan fer mal. Mo met li zwe dan enn fason ki mo pez mo ledan, parski mo pa kone ki move nouvel li pou donn mwa la. Li pa pou koumans par, sipa enn kiksoz personel, non. Li koumans par mo kou de lavi. Letan mo rant dan travay, bann koleg zwenn mwa, anplas zot dir mwa, "To'nn tande, kapav pou ena lisansiman." Mo pankor pran mo plas, mo gagn mesaz dir mwa depi lakaz, ti dir twa fini pran gaz la, gaz inn fini aster. On dirait mo'nn koumans mo zourne azordi, ki ofet li pe dir so landime, so sirlandime, eksepte ki nou al gagn linpresion nou lavi inn vinn negatif. Ena zis sa ki pa bon la. E ladan pa bizin dir ou lamas media apiye par deryer, parski kouma ou get lor premie pa, sa ki frap ou, bann enn kokin, ofet, kapav vremem zot kokin, sa apar. Bann enn fer sa, bann enn fer sa. E ou gete, be, dan ki lemond mo ete la? Ki mo bizin fer la, mwa? Kone, letan ou get lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn lavi ver nou, lavi. Avan ki li pou explik nou sa, li explik sa avek selwi ki li pli kontan. Li koz ar li direkteman. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "La uqsimu bihadhal balad." O Muhammad, mo fer serman par sa lavil la. "Wa anta hillun bihadhal balad." To permet pou to rant ladan, twa. "Wa walidin wa ma walad." Ki li swa par enn paran, vedir pran depi Adam alayhi salam, vinn ziska so zenerasion. Answit, li dir, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Insan inn kre li pou trase lor lavi. Insan, dimoun, inn kre li pa pou asize li gagn tou. To pa apel insan alor. Laqad, Allah subhanahu wa ta'ala fer trwa serman pou dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, insan inn kre li fi kabad, li pou bizin res lager touletan. Li pou bizin res fer zefor, li bizin aret atann avek lezot. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li a reflesir, vedir pou nou, kan li dir nou, "Falaqtahamal aqaba. Wa ma adraka mal aqaba." Aqaba se kwa? Se bann aksion ki, kan mo'nn gete an premie vi, mo'nn trouv li difisil. Me selman devan Allah so rekonpans bien gran. Ki'nn arive? Mo pa'nn resi fer li dan lavi. Kifer? Be, ti bizin fer sa, ti bizin. Mo pa rod fer li, frer. Mo pa rod fer li. Kifer? Be, to kone mo ena sa problem la, mo ena sa problem la, Moris enn lalis problem. Kone kouma mo'nn fer mo lavi vini aster? Kouma dir enn lalang dan labous. Non, ki lalang ou pe koze la? Ou'nn gete kan manze tas dan ou ledan? Lalang la, sak fwa kot ale? Li al zis ar ledan la selman. Ena 32 ledan. Lakel ki li pe montre nou swadizan pa bon la? Zis sa ki manze inn tas ladan la. Mo al bliye ki mo ena ankor 31 la. Li fer mwa perdi letan zis lor ki ete? Zis lor sa enn ki ena manze la, frer. Konbien letan mo pran li la? Tarde li fer abse, nou konn ki vini apre. Zis par ki ete, konsantre lor enn sel twa, to bliye to ena 31. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Si to esey kont faver ki Allah inn fer lor nou, to pa pou ariv le nonb. Donn to lalis problem. To kapav donn enn lalis ki pena nonb? Lakel ki pli boukou dan nou lavi, ofet? Problem oubien fasilite? Me dan nou latet la, la, mo pe koze la, mwa, mwa, mwa. Dan mo latet, mo trouv ki ete? Problem avan. Kisannla ki'nn fer mwa vinn koumsa? Se momem, frer. Pena personn ki'nn ris mwa. Inn dir mwa, bliye tou, mazinn zis to problem. Bliye tou, pena personn ki'nn fer sa ar mwa la. Momem kan mo asize dan mo bann letan lib, mo fokis lor ki ete? Lor mo problem, frer. Swadizan, mo pe rod solision. Vremem to pe rod solision? Inn ariv ler dormi, to pe mazinn to problem. Ki to pe konn enn anz pou desann kot to lili? Mo pa dormi lakoz sa la. Problem. Be kan to'nn mazine ki'nn ariv to somey? Be problem la ki pou fer? Be problem la inn kre insan koumsa. Ou pa'nn get sa dimoun ki malad dan lopital la. Li'nn viv 80, 90 an. Li ankor pe trase pou res viv, wi, non? Insan sa, li bizin res trase mem li. Insan sa, li pou bizin res trase. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li sanz sa dan nou? Se kan li adres a nou, li dir nou, "Ana inda zanni abdi li." Mo pou lafason ki mo serviter pans mwa. Li sanz tou, frer. Get dan nou latet, kouma mo pans Allah. Bann parol ki li'nn dir mwa, sa ki nou dir bann ayat Quran. Bann hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Ki mo panse lor la? Ena mo dibien ladan, oubien non, inn fini menas mwa la, si mo pa fer sa, mo gagn lanfer. Lakel, lakel? Kone letan mo lir bann ayat Koran, letan mo lir bann hadith ki montre mwa bann kiksoz interdi, ki fason ki mo aksepte li? Eski Allah pe dir mwa enn kiksoz pou protez mwa, oubien Allah pe zis fer mo lavi vinn enn interdiksion? Kouma mo pran li? Pourtan, apar sa bann interdiksion la, ena komie bienfe ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete lor later, frer. Mwa, mo konsantre lor ki ete? Mo konsantre zis lor sa ki pa bon la. Mo konsantre zis lor sa ki pa bon la. Komie fwa, gagn drwa manze tel poul, gagn drwa manze tel poul. Tou sa poul ki vande lari Desforges la, li pa trouve, li al manz zis kot katedral. Gagn drwa manze sa? Li ki tou pozitif pou li la, pena dout la. Kot sa li ale? Li al zis kot zot dan konpagni laba, kot pon. Gagn drwa manze sa? Nou lavi vinn koumsa, frer. Nou pa resi fer noumem konpran Allah so faver lor nou boukou plis ki bann difikilte ki nou ena. Nou viv, nou respir, nou trouv, nou tann zis difikilte ki nou ena lor lavi aster. Nou viv koumsa zordi. Alafin ki ariv nou? فلا اقتحم العقبة. Bann pli bonn aksion ki ena, nou rate aster. Nou pa resi akonplir li. Parey koumsa mem, kan nou get parmi bann kiksoz ki vinn negativite dan nou lavi san ki nou rann nou kont. Ofet sa, li vinn enn mindset, li vinn enn taktik, kouma nou dir, dan bann zwe. E pena pli gran zwe ki lavi. Se kwa? Se ou atak ou adverser par ou bann parol. E sa ou kone sa, pou bann ki, on dirait, zot santi zot enn tigit plis manager ki Klopp, ki Pep pou demin la. Zot kone zot, parski avan match bizin enn post konferans, ladan li fini atak li. Pli boukou dimoun dan pei la kontan so lekip. Li fek fini koumans atak li la. Li form parti dan ninport ki kiksoz ki ou pou bizin ena bann lopinion, bann komanter lor ou. Poz ou lakestion, ou kapav anpes dimoun donn so lopinion lor ou? Me kifer ou arete? Sa travay ki ou ti pe fer la, kifer ou aret li? Ou kapav anpes dimoun komant lor ou? Ki'nn ariv ou? Ou kone ki arive? Letan mo retourn dan lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, letan mo asize, mo koumans get bann ayat, mo koumans asize, mo get bann hadith ki dir mwa, bannla koumans dir li, li fou. Li'nn reazir. Bannla inn dir li, li enn sorsie. Li'nn reazir. Bannla li pe fer sizda. Zot pran trip samo, trip, trip. Zot vini, zot poz lor so ledo. Li'nn reazir, frer? Sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski li ena enn travay pou li fer, ki azordi, kom lexanp, nou dan enn lil. Sa dinn ki'nn desann avek li, de milie de kilomet laba la, li amenn, sa inn vinn ziska la zordi. Si premie kout kouma bannla dir li fou, ki'nn arive? Bannla pe dir mo fou de ta, mo poz enn ti letan aster. Apre mo repran. Si ti ariv sa ki ariv nou zordi. Deziem kout, kouma li rekoumanse, bannla dir li sorsie. Ayo. Pa kapav tande, pa kapav, latet fatige, latet fatige. Si ti fer sa ki arive. Azordi zour, komie kiksoz nou pans pou arete? Ki li swa kote dinn oubien dan nou lavi, oubien bann kiksoz ki nou met kom enn proze pou noumem, ser frer, ser, nou'nn aret li. Kifer? Lakoz labous dimoun. Lakoz labous dimoun. Non, met serye, ou kapav ferm labous dimoun? Si Allah subhanahu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sel kiksoz ki pou kapav ferm labous dimoun, se kan li rant dan so kabar, li ouver so labous, pe zet later. Ah, later la rantre. Aster so labous ferme. Si sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, azordi ki to panse to pou aret li? Konbien fwa nou les nou moral bese? Nou diminn nou bann aksion, nou bann aktivite. Ou dekouraze dan desizion ki ou'nn pran. Lakoz tel fami inn koz ou, lakoz tel kiksoz, lakoz tel, kifer ou fer sa? Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir nou, li'nn kre nou insan, dan ki ete? Fi kabad. To ti res trankil. Dan to enn mouton, li pa kapav dir nanye. To koze, to lekor li gran labous. Nek dir ki ou fer sa de la la? Ou kapav koz silans? Ou pou kapav koz silansie? Nou les nou afekte avek sa, frer. Konbien kiksoz nou arete dan lavi lakoz sa? E parmi bann kiksoz ki vinn dan kour de lavi, ki kan nou get, sirtou sa bann zour la, kote ou zwenn enn frer, li dir ou koumsa, yo, travay inn tonbe net, travay inn tonbe net. Aster ou isi ou dir li, we, kot mwa isi parey. Wa, se lolo la. Ou dir ena pey leson, lafin di mwa pe vini. Ayo, pa pe kone. Sakenn met so kamarad down. Toulede, ou dir, kan pe rant dan masjid, rant dan roukou enn sel kout. Ou pe krwar li pe fer sa pou li pa rat rakat. Non, toulede inn down. Sakenn inn dekouraz so kamarad. Kot ofet, li ti bizin vinn enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala kan dir nou, "Wa tawasaw bis sabr." Ofet, mo pe konpran twa la, parski nou tou parey la. Me sa, to pa panse kour lavi sa, Allah inn desid sa pou nou? To pa panse ki mem travay lanse la, nou risk, Allah inn fini ekrir? To pa panse ki mem kantite nou gagne, sa ki Allah inn ekrir pou nou manze, nou pa pou kapav manz plis ki sa? Kifer nou pa amenn sa kalite konversasion la? Li met mwa down, mo met li down. E nou roul nou lavi koumsa, frer. Nou roul nou lavi koumsa. Lesans vinn 100 roupi galon, lesans vinn 200 roupi galon, ayo, ayo, wi. Linzistis to pou bizin konbat. Parski to kone avek ki bann to pe al lager la. Me selman twa, enn krwayan, to rant dan zot zwe. Parmi bann kiksoz ki nou aprann depi listwar Youssouf alayhis salam, kan Yakoub alayhis salam dir avek so bann zanfan, "Mo per, atansion, lelou manz li." Bann savan amene, enn de bann kalite ki enn krwayan ena, se ki li bizin pa montre so pwin feb. Pa montre to pwin feb ki ete. Letan bann la vini avek disan, fos disan avek semiz, ki zot dir papa la? Lelou inn manz li, ti to pwin feb sa pa? Ti to pwin feb sa, nou servi sa mem aster. Ou kone ki ete sa, kour de lavi ale, ou gagn difikilte, ou konbat linzistis, ou amenn tou, me selman ou pran pasians. Ki ou krwar, li pa tranble la? E, bann laskar la pa pe bouz ditou ta. Zot pa pe plengne? 20 an li dan servis, pa donn li promosion. E li pa dir nanye. Bann ki dan gouvernman pe konpran mwa bien la. Li'nn ariv lor 45 an servis, res 2 an pou li retrete, e li pankor gagn promosion. Bann ki dan lafors polisier pou konpran pli bien ankor la. Mo pe sit lexanp, hein? Lexanp sa. E to lekor, li pa dir nanye mem, me ki li pou dir twa? Parski tan ki to pe manz li, li pe pran pasians, li pe gagn promosion dan Jannat laba li. Li pe gagn promosion la laba li. Li pe viv. To ti panse to donn li promosion. Dan plas manz enn lasiet, li pou kapav manz de lasiet, be li ena enn sel lestoma. Li kapav dinn de fwa par zour, be enn sel ler dine ena. Li kapav ranpli so simiz ar bouton lakoz li ena kas, be kouma li pou fer pou li remet simiz la? Kouma li pou fer? Olie mwa mo ti pe gagn traka, li, li bizin gagn mo traka. E to lekor, li pa bizin nanye. Wi, ki li pou dir twa? Malerezman, frer. Azordi, mo al bliye sa bout ki Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, to lavi, mo pou res ziska dernie ler fer twa res fer zefor. To pou bizin naz kont kouran. E trwaziem parmi bann kalite ki nou ena zordi, frer, kouma mo pe dir nou la, koumans par selwi ki pe koze, nou ena tro boukou expectation depi lezot. Nou tro fie lor lezot pou fer pou nou. Dan lavi, nou vinn enn kalite, ant parantez, nou dir egois, ki mo pans zis pou mwa. Ki mo'nn vinn Jumma la, e enn parking zot pa'nn garde pou mwa la, mo'nn al gard loto kot bann Muslim lot kote. Mwa osi dan sa soley la. Epi ki to ete pou gard parking pou twa? Ki to ete? Sa lizaz ki fer sa, kan Doulha vini gard loto, gard parking pou li. Sinon, to osi to al bord la osi to vinn tar. La ki dir, ayo, zordi Monica ou pa'nn kapav gard parking. Me kifer to ti bizin swet sa? Konbien kiksoz nou fie dan lame dimoun. Answit, kan pa gagne, ki arive? To mem met twa down. To mem dekouraze dan lavi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan donn nou trwa konsey, enn ladan ki li dir nou, ser frer, pa gard lespwar lor kiksoz ki dan lame dimoun. Subhanallah. Sa parol la. Pa gard lespwar lor kiksoz ki dan lame dimoun. Reget mo lavi, konbien lespwar mo garde, frer? E mo kont lor twa la, hein? Apre Jumma, to'nn dir mwa la. Li pe atann ki ler Jumma fini. E te, non, mo'nn dir twa, mo fer Jumma tar mwa. E te bizin reatann ankor. Inn dir li apre Jumma, li al fer Jumma premie ler, zis pou li ariv apre Jumma deswit. Ki kalite lespwar nou'nn garde, frer? Ou kone a ki pwin? Ziska mem mo doua kan mo fer aster, mo konsantre zis lor pou mwa. Non, be pa bizin demann pou mwa. Mo al bliye ki mo dinn inn ansegn mwa, kan to dir, "Oh Allah, donn entel," anz ki dir pou mwa, fout isi parey. Get ki mo al bliye, frer. Sitan sa kalite la inn devlope dan mwa, mo al bliye ki ofet mo dinn inn dir mwa, demann pou lezot, nou donn twa parey. Get kan mo fer doua, konbien kiksoz mo demann pou mwa. Sa, ou pa pou konpran, ou, mwa ki dan difikilte. Pa bizin konpran la. Zis bizin amenn krwayans ki si mo demann pou twa, mo gagn parey. Me sitan mo lavi inn devlop dan enn fason, e to pa'nn donn mwa, e to pa'nn pans mwa, e to pa'nn amenn pou mwa. Be mwa, mwa la, ki'nn ariv twa? Koumsa to vinn depandan lor lezot? Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn so bann konpagnon pou pa demann lezot, kan li'nn fini dir zot sa, ena parmi zot lor samo, kan zot baton tonbe, ser frer, zot pa dir donn sa. Zot bes zot sa. Ou kone kan enn samo bese ki bizin? Kone konbien letan li pran sa? Parski li depann lor samo, li kapav kabos so lapat devan, li atann. Apre li reasize. Li desann, li ramas so baton. Li remont lor so samo, lerla li remonte. Zis pou li pa dir, net donn mwa enn kout. Non, mo kapav fer li momem. Azordi nou pa rod fer nanye, frer. Nou rod zis fasilite. Nou al bliye ki ofet prinsip lavi se pou bizin res fer zefor. Pa zis lakoz pri inn monte, mem pri ti ba, to ti bizin res fer zefor. Sa prinsip lavi, li pa pou sanze, parski Allah inn fer serman pou dir nou sa. Donk, kouma mo sorti la, kouma mo trouv problem, mo gete, mo riye. Allah inn bien dir selman. Wi, ki problem sa, dir mwa? Ki to get problem ek sourir twa? Be kouma to le mo get problem? Ar douler latet? Arete get problem ar douler latet. Li form parti de mo lavi sa. Mo Rab inn kre mwa koumsa. Get konbien kiksoz nou sanze, frer. Konbien kiksoz alantour de nou. Ena boukou bienfe. Ena boukou bon kiksoz pou nou. Ena boukou fasilite, ena boukou faver. Kifer nou konsantre lor zis problem ki nou pe fer fas? Kifer kan nou zwenn enn a lot, nou koz zis problem pou nou met nou down? ki katandike Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, mo pou mo serviter lafason ki li pans mwa. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Parmi bann kiksoz, ser frer, ser, ki ed nou dan ninport ki etap, lor ninport ki level nou difikilte ena, enn, se lakonesans. Lakonesans de kwa? Lakonesans kouma Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, finn ansegn nou fek la, kan li fer nou kone ki lavi inn kre pou fer zefor. Lakonesans, se pa zis kouma fer wazou, ki kas wazou, ena diverzans lor la. Li vre, sa si form parti. Me selman dan kour de lavi, konn bann konesans ki Allah ek so profet inn dir nou pou mo kontign viv. Parski sa Rab la inn fer namaz la vinn sink, li pa'nn gard li lor 50. Parski ant sa sink la, li kone nou ena enn lavi de toulezour. Retourn ver bann aya, bann hadith, ansegn nou lavi de toulezour se kwa. Deziem kiksoz ki ed nou, ser frer, ser, pou fer fas a ninport ki etap, se res inb lor later. Res inb. At-tawadu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe ale avek Jibril alayhi salam. Li ariv enn plas ki apel Sidratil Muntaha. Imazinn ou dan ler. Jibril alayhi salam dir li, "O Muhammad, ale, mo pa'nn gagn permision pou al plis ki sa, mwa." Jibril alayhi salam aret lamem. Vedir Jibril alayhi salam trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe kontign ale. Allah subhanahu wa ta'ala pli devan la. Jibril alayhi salam pa gagn drwa plis ki sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam retourn lor later, li ankor pe dir bannla, "Pa egzazere konsernan mwa, fa inni abdullahi wa rasuli." Mo zis enn serviter Allah, mwa, mo zis so mesaze. Ya Rasoulallah, get kot to'nn ale. Mwa enn tigit, mo'nn al Lafrans, mo'nn al zis Paris, Charles de Gaulle. Mo'nn al dan enn sel aveni, enn sel arondisman. Ou tann mwa koze, mo'nn vinn prezidan mwa mem. Kan mo ti al Lafrans, to ti al Lafrans, to ti al enn landrwa. Me kan li koze, li koz pei la net. Ou kapav krwar li nou pas dan tou arondisman ki ena. Mo donn mo mem bann fos kostim. Konbien koumsa? Se kan mo ena bann gran, gran ve parey ki bann tipti kiksoz desann mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get kot inn ale. Lor later, li ankor pe dir, "Mo serviter Allah, mwa. Mo enn serviter Allah, mo enn mesaze d'Allah." A okenn moman, li pa'nn dir, "Zot kone kot sa mo'nn ale?" Li pa koz koumsa selman. Kan bann dimoun rant dan masjid, bizin demande, "Parmi zot, kisannla ki Muhammad la?" Li asize parey avek so bann sahaba. Pa li le mesaze. Fer mwa enn sez, enn kout laba, enn sez. Non, be ki fer? Li mesaze d'Allah, me li asiz anba selman. Li asiz anba. Twa ki ena kan sertin vini dan bann bagnol, to pran sez, to al done. Twa ki fer sa malin? Dir li ena sez laba si ou bizin, sinon vinn asiz anba parey. Ayo, pa koz koumsa, be kouma pou koze? Nou pa le sanz li. Nou fer twa osi vinn inb kouma nou, asiz anba. Oh non, ou pa kapav, ou ena problem, nou konpran ou, sez gard dan kwin laba. Pa galoupe ase sez pou li, pa fer sa. La ou dir mwa nou bizin ede. Ofet, pou sertin dimoun ki nou pe dir sa la, ou'nn fini konpran ou. Trwaziem kiksoz ki ed ou, ser frer, ser, se get kan ou tousel, ou relasion avek Allah kouma ete, e get kan ou an piblik. La ou pou kone si pa bann kiksoz dan lavi met ou down. Get kan ou tousel, ou relasion avek Allah, kouma li ete, e get kan ou an piblik, ou relasion avek Allah, kouma li ete. La ou pou kone kot ou ete. Si ou les li kontrol tou bann aspe, bann sans dan ou lekor, ou bann aksion, kan ou tousel dan enn lasam, kan ou tousel dan enn avion, kan ou tousel dan enn pei ki personn pa konn ou, la atann, bann lezot kiksoz pa pou fer ou ditou. Parski ou'nn kone kot ou ete, Allah avek ou. Ninport ki kiksoz zame pou met ou down lerla. Parski ou kone Allah avek ou. Me si ou ena sa linpresion ki Allah avek mwa zis kan mo an piblik, me kan ou fer fas ar problem, ou fer fas ar problem tousel la, ou pa fer li an piblik sa. Kan ou fer fas problem, ou pa fer an piblik sa, ou fer li ou tousel sa. La ki ou pou al konn kifer sertin kiksoz met mwa down. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan rant dan Madina, kan li'nn konsey so bann konpagnon pou fann salam, pou donn manze bann pov, answit trwaziem ki li dir zot, "Wa sallu wan nasu niyam", fer namaz kan dimoun pe dormi. To le fer fas ar lavi kan to'nn zwenn bann dimoun, kan to pe fer salam, kan to pe done, et cetera, to anvi fer fas ar sa, dres to relasion avek to Rab kan to tousel, kan tou dimoun pe dormi. To pou kapav fer fas ar lavi kan to pe al done, kan to pou zwenn dimoun pou to fer salam. To pou kapav fer fas ar lavi. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, pena okenn dout, enn fey pa bouze exsepte par to permision. Ki pe pase dan sa lemond la, ki vre, ki manti, to konn pli bien twa, o Allah, parski se twa ki kontrol lemond la. Nou pa anvi kone ki vre, ki manti, me zis sa ki nou anvi, o Allah, ed tou bann ki ena iman. Fer nou vreman revinn for spiritielman. Fer nou feeling vinn to lakaz. Fer nou kouma nou met lake, lakoz 100 roupi pou met lesans dan nou tank, ki apre 3 zour nou pou bizin real pey ser, o Allah, fer nou met lake pou rant la, o Allah. Enn feeling ki nou pena pou peye sa, o Allah. Enn feeling ki nou sir vreman pou profit nou, san ki nou bizin pey enn sou. O Allah, fer nou vinn sa kalite krwayan la, ki vreman atraver sa bann aksion, bann parol ki to finn dir e to profet finn dir, ed nou pou nou fer fas ar lavi dan ninport ki fason. Parski tomem to'nn dir nou, lavi finn kre pou nou res fer zefor. Fer nou kontign fer zefor ziska nou dernie segonn lor sa later la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.